Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, mulihi ka kita pebagesi Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta minggu si reh enda, ibuat i bas Jakup 1 ayat 19 seh 25, kuogeken, katana bagenda, Megi dingen dalankenca. O senina-seninangku, ingetlah, kerina arus metinggel, tapi ola minter ngerana, dingen ola sukah merawa. Rawa manusia labo ngasup erbahanca si mehuli si ngena ate Dibata. E maka pedauhlah i bas kam nari kebiasan-kebiasan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sebab kata e ngasup nelamatken kam. Ola tipu bandu alu megi-megi katana saja, tapi dalankenlah kai si iajarken kata e. Kalak si megi kata e tapi la idalankenna, bali me ia ras kalak si ercurmin, janah idahna kuga rupana jine. Ipepayona dirina jenari lawes ia, janah minter lupa ia kuga rupana. Kalak si mperdiateken pedah Dibata alu mehuli, si terus mpergermetkenca, si la megi-megi saja, kalak si bage ipasu-pasu Dibata i bas kerina pendahinna, sebab pedah Dibata e serta kap, dingen ngasup mbebasken manusia. Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, si eteh radu ras, maka, adi ngerana kita kerna kitab Jakup, e ngerana kerna kiniteken si sendalanen ras perbahanen. E temana. Jadi, iman tanpa perbuatan adalah mati. E inti kitab Jakup. E maka, sope menuju ku si e, si pemena ituriken Jakup enda, maka, i bas kita megiken kata Dibata e pe, e labo banci sembarangan bage. La banci begi-begiken saja bage, la bage. Megiken kata Dibata e, e dengan ikatakenna metinggel. Artina begiken, maknai, resapi, dalanken bage. Bage carana si maksudken megiken kata Dibata. Adi i bas temanta minggu enda, satu kata metinggel bage banna. Jadi, kerina arus metinggel bage. Jadi, metinggel e situhuna lit permiripna ras tradisi kalak Cina, ya. Adi kalak Cina enda pengajarna cukup kuat dengan kata mendengar ini. Jadi, mendengar ini kalau disebutkan oleh mereka, filosofinya disebut think. Think enda mendengar dengan hati bage. Bage nina, mendengar dengan hati, mendengar dengan pikiran. Bage ia. Jadi, adina kita kalak Indonesia biasa disebut fokus, bage. Adi metinggel. Pikirenta pe je, pusuhta pe je, bage. Jadi, fokus kita i bas megiken kata Dibata e, fokus. Adi nina i bas teks enda, dua kali katakenna, la megi-megi saja, gitu ya. Adi megi-megi saja, e bagi kalak ercurmin nina. Curmin nina ayona, idahna tengguangen, la guape banna, lawes saja ia nina bage. E denga pekerjaan sia-sia ka adi bage. Padahal curmin kita tahu, maka lit oratna curmin e me si curmini banta, si idah tengguangen, si elap, kan gitu. Itu baru ada efeknya cermin itu untuk kita. Lang adi sidah ka pe tengguangen, lawes saja kita, megi-megi saja, gitu. E makana situhuna lit nge filosofi si ikembangken oleh Cina ndai. Filosofi si mendengar alu pinggel gitu ya. E kap metinggel e, alu pinggel bukan dengan alu kuping, tapi dengan kekuatan yang ada di dalam pinggelte enda bagela. Jadi, adi banci sigambarken dah kam, banci kap siperdiateken. Bicara si persada cupingta si kemuhen e ras cupingta si kawes e, igambarken bage dah kam. Jadi gambar hati kap ia. Jadi adi hati e, bahasa Inggris dah kam heart. Heart. Heart e, H, ear, tambah T. Ear e kuping. Jadi, mendengar itu disatukan kuping ini dengan kuping ini kita membentuk hati ketika kita mendengar firman bage nilaina. E maka adina duana cupingta e bage umpamana ipersada bage dah kam e. Me bentuk hati. Erkiteken si e, enggo dengan hati kita megiken Kata Dibata, luar biasa, kai gelarna, pemaknanta pe luar biasa bage. Pengertinta pe luar biasa kerna firman ini. Em, kerina arus metinggel e. Adi bagelah pengangkanta kerna firman enda, dua kali katakenna bas ayat enda. Si pemena, ayat 21 enda. Ada kam? 21b. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu. Berarti kan kalau kita pikirkan begitu, ketika kuping ini mendengar, mis operna ku pusuh kan gitu. Jadi firman yang kita dengar itu teroper ke dalam hati. Kan di sini tanah hati yang setelah mendengar itu kan diprosesnya di hati. Kata si isuanken di dalam hati itu tadi, nina, ngasup nelamatken kam, nina. Jadi, firman yang ada di hati ini bertumbuh ia, ngasup ia nelamatken. Kenapa? Karena firman berkuasa, kan? Enggo sieteh kerina. Firman itu bisa membuat kita menjadi, ya, i bas kiniteken, ya, berkuasa atas kehidupan ini. Itu yang pertama. Adi sinen ka i bas ayat 25 ndai terakhir, e pe bage kang nina, "Si la megi-megi saja, kalak si bage ipasu-pasu Dibata i bas kerina pendahinna." Kan? Ya, megiken kata kap enda istilahna. Kalak si megiken kata, megiken kata Dibata, pasti diberkati. Jangankan Dibata. Kitalah ningku si orang tua, anakta si megiken katanta, kuakap langa pe ia ngerana man banta. Sudah kita pikirkan apa yang terbaik man bana bage. Si megiken kata, kan gitu. Mendengar firman, pasti diberkati. Labo aku ngatakenca. Enda si ngatakenca me kata Dibata. Pastilah orang yang mendengar firman Tuhan pasti diberkati. Bage nina je, sebab pedah Dibata e serta kap, sempurna, kuh, dingen ngasup mbebasken manusia. Ketika firman itu bertumbuh di dalam, apa kin lagi yang bisa menghantam kita kap dia? Ketika itu yang menguasai semua saraf-saraf kita ini. Ketika firman itu yang berkuasa atas semuanya. Apalagi yang bisa mengalahkan kita gitulah. Tapi dengan catatan, metinggel ya, maksudnya kedua kuping, terus kuping ini kan ada lubangnya, masuk dia ke dalam, ke hati bage, bage kap metinggel e. Nah, adi sikaitken ras kai si kataken gerejanta, dah kam enda topikna keluarga satu banna. Keluarga satu. Berarti ini dikaitkan dengan topik keluarga. Ini yang sangat penting. Mendengar di keluarga. Dah kam enggo, ih, luar biasa lah. Kusungkunlah kita. Kuping siapalah di keluarga kita yang bisa mendengar banyak, yuk? Kuping bapak, kuping mama, kuping anak, kuping siapa? Adakah kuping yang bisa metinggel? Mari siukuri ras-ras teman-teman kerina. Kan enggo baru denga kita sidang sinode, dah kan bage. Baru denga kita sidang sinode, keluarlah roadmap GBKP. Keluar juga GBP, Garis Besar Pelayanan. Adi siperdiateken hasil kesimpulan penelitian mereka, nomor satu yang paling butuh pelayanan sektornya adalah keluarga. Keluarga. Jadi jujur kita dekam. Orang tua pe lanai bo lit cuping. Nai maka sada pe lanai bo lit kita ercuping enda bas juabu. Lanai si lit ercuping-cuping. Babah ngenca kerina ngeranai. Lanai lit si ercuping. Anak pe lanailah lit inganna nuri-nuri. Sebab la lit cuping je man begikensa. Kemberahen pe la ka bo lit cuping perbulangen ka megiken ia. Perbulangen pe la ka lit cuping si begiken ia. Si ngeranai ngenca mbue kerina. Enam. E kap maka enggo perlu sekalenda kita ngerana kerna cuping enda. Sebab kerina kita butuh tempat untuk ngomong, bage ia. Tempat untuk berbicara. Metinggel nina, berarti kita harus mendengar. Memang salah satu syarat atau keberhasilan seorang konselor itu salah satu yang tidak boleh tidak ada di dia adalah kemampuan untuk mendengar. Karena mendengar itu kan menyimak. Menyimak apa yang disebutkan oleh klien memang. Maka sekalenda kerina keluarga, ya, sebolehnya maulah mendengar keluh kesah anggota keluarga. Anak menyimak, orang tua menyimak anak. Jadi bage enggo seh kal sehatna kerina. Enggo sehat kerina keluarga e. Enda kapndu ngerana pe lanai bo. Enggo cuba HP enda ngelak enggo susah. Enggo lanai si perkuanen je bagela. Enggo jumpa ka kin pe ndelo ndekah, la ka ngerana. Ia, lanai teh nari. Lang aturna dekam rusur nge kataken metinggel enda dekam. Ia. Metinggel kal ia ningen tunduh pe ser, begi-begi, e kap metinggel enda. Cepat untuk mendengar. Si terjadi kai si lit i bas ayat 19 enda. Kita lenga pe si begi enggo merawa. Begi. Ini kan cepat untuk mendengar, lambat untuk marah. Yang ada di keluarga selama ini, lambat mendengar, cepat untuk marah. Misi ban kesimpulenna. Maka enggo ngeri. Adi sada pe lanai ercuping, ma enggo ngeri kapndu bas jabu e. Uga nari lah sibahan, adi jenda lambat untuk berkata-kata. Ola minter ngerana dingen ola sukah merawa. Kalak Karo me enda si perlu kalenda. La ia beluh megi-megi. Minter katakenna, "Lo aku motong ranandu e," nangis. La banca kita banci gedang ngerana. "Ih, lo kam kupotong e," ia nina, enggo potongna. "Lo kam kupotong e," nina. La kin ngasup kalak Karo enda pe ingan nuri-nuri, ede. Da kam uga me kari keluarga, padahal itulah basicnya kan gitu. Metinggel. Kalau bisalah semua keluarga ras anggota keluarga itu metinggel, la megi-megi saja beda ka ngai. Lit ka misalna nuri-nuri anakta, "Mak," nina umpamana, "tadi gini, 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 gini." "Gini, gini, gini, gini." Ai ka megi-megi ai la metinggel ai. Engko melala sokok cerita empai ninta ka. La kin masuk akalta, la masuk, la nyimak. Megi-megi saja. E maka, enggo pe ia ngerana la sieteh kai si katakenna ndai, so lo masuk akalta bage. Bage komunikasi i bas jabu. Kuakap perlu kal enda jadi pelajaran man banta kerina. Cocok kuakap enda untuk mempererat komunikasi i bas jabu dengan memberi kuping pikiran, dan hati. Alu bage, ya, aku yakin percaya, ya, banyak nanti masalah-masalah si lit i bas jabu-jabu banci terkendaliken. Maka si perdiateken penungkunenna, sue ras pengalamenta, bage pe pengidahta. Adi lit biak metinggel, kai me untungna? Semua keluarga itu, adi keluarga kin, entah anggota PJJ, adi anggota kin, merasa dihargai bage. Kompak. Dah kam untung nge. Kompak kita, sebab ada kita rasa yang mendengarkan kita bage. Ya, pasti kompaklah kita, erat hubunganna bas jabu, bas sektor, ntah i bas kelompok-kelompok misalna. Ntah kategorial. Adi metinggel teman tedeh kam, mesegu kita nuri-nuri, kan gitu ya kan. Lang adina sanga ngerana pe kita, "Ha? Ha?" nina je dah kam, "Ngo, ateta." Lo kap dia tena aku ateta bage. Lang adina nina ayo te sanga kita ngerana dah kam. Ih, apa kak ken nuntung si akap bage bas pusuh te? Ya kak adi metinggel ndai fokus nensa. Ya untunglah pasti. Jadi nina turiken tekadndu nina. Adi enggo sieteh untung. Bicara si dalanken gia, dah kam enggo me bage kin min aturna bage lah. Iya. Jadi, adi banci kataken, iya, tekadta memberi hati untuk mendengar. Dah kam ngeri, hati untuk mendengar. Coba min bayangkan. Kita kasih hati untuk mendengar. Termasuk mendengar firman dan mendengar keluhan keluarga ras orang-orang di sekitar kita. Kan sudah bisa kita bilang tadi, hati untuk mendengar itu, itu yang dilambangkan oleh dua kuping yang disebut hear itu, heart. Ear plus heart. Jadi, banci kataken H di depan tambah T di belakang, ngenca tambahna, ear itu, kuping itu, dan heart bage. Bage ia kuakap, turang senina, Dibata si masu-masu kita, i bas kita, ya, memikirkan, memaknai, merefleksikan kata Dibata i bas minggu si reh enda. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.